Kan ena gaspiyaz, kan ena koripsion, kan ena vol, kan ena detournman, zot pe apovri lapopilasion. Parski tou sa larzan ki rapor lodit fer lane apre lane la, ki zot apel gaspiyaz la, sa ti bizin rant dan lozman, li ti bizin rant dan semin, li ti bizin rant dan, kouma apel sa, sekirite routier, li ti bizin rant dan kreasion danplwa, li ti bizin rant dan sa bann sekter la, li ti bizin rant dan nou sekter ledikasion. La, mo konfrer pe dir, depi zanfan bizin. Me tousala ti bizin rantre. Me larzan la pa'nn rant dan sa bann sekter la, li pa'nn al ver lapopilasion, li detourn sa, li met dan zot pos. Pos kisannla? José Moir? Pos politisien. Alor, kan ou dir mwa koumsa. Atansion, pa tou ki rant dan pos politisien la, kan nou koz gaspiyaz, ena, se bann movez zestion, bann politisien avek tou so kopin, kopinn, ami danfans e tou so zistwar, li toultan koumsa. Sa, nanye pa'nn sanze la. Le MSM pa vinn invant nanye la, li. Le MSM vinn zis kontigne. Se akoz de sa ki nou ena enn diferans fondamantal avek mo konfrer. Tel la, li ti pe, kouma sa apel, li ti'nn soulev sa kestion la. Zot lobzektif, se tir sa gouvernman la. Lobzektif Linion Pep Morisien e Rasanbleman Morisien, se sanz le sistem. Se pa tir sa gouvernman la mem? Tir zot tou e sanz le sistem. Se pa enn kestion tir enn, met lot la. Se sanz le sistem. Parski si nou pa sanz le sistem, sa ser a rien. Dan 20 an ankor, mo pou vini ek mo seve blan, nou pou asize, nou pou rekoz mem zafer. Nou konpran, se ke l'ICAC, se enn lalwa ki dat deza de 21 an la. Apre 21 an, wi, inn ariv ler pou revwar sa lalwa la. Parski bann krim finansie pe vinn pli spesialize. Frod, koripsion pe vinn pli spesialize. Donk, kan nou ti siez dan komite parlimanter lor zestion de l'ICAC, mo finn demisione le 5 avril 2021, mo let avek mwa. Enn de bann rezon ki nou finn avanse, se ke lalwa prevwar dan la seksion 61, sibseksion 1F, ki bizin fer enn rapor. Sa komite la, li bizin fer enn rapor e li bizin anvway sa o parlman pou et debati, pou kapav reget fonksionnman e fason ki l'ICAC azir, pa zis kote so finans, me osi amenn bann sanzman, reform o nivo so lalwa, so fonksionnman. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.